Вот такие, скобка Морец показывает залу одну из книг Айги, выпущенных в Париже, книги. На эти книги находятся деньги у издательств, у Айги находится достаточно свободного времени и богатства, чтобы не получать гонорары за эти книги и продолжать писать свою поэзию. Он прекрасно 30 лет обходился без публикаций в наших издательствах и стал поэтом, известным во всем мире. А куда тӗлӗнмелле вӑйлӑ калать Морец. Айги ведь какой поэт? В литературе, где все поэты одеты, я имею в виду поэтический образ, структуру, саму поэтику, со вкусом и респектабельно, он напоминает того дикаря, который ходил в набедренной повязке, и когда его спросил европеец, не холодно ли вам в одной набедренной повязке, дикарь спросил, а разве вы надеваете что-нибудь на лицо? Так тоже лицо, сказал европеец. А у меня везде лицо, сказал дикарь. Зал Такова поэзия Айги. У него везде лицо. Его поэзию способен понимать и полюбить далеко не каждый. Трудности у Айги будут всегда. И пӗтӗмпех вуласа тӑраймастӑп. Библиотекӑна юлать, ку кӗнеке тархасшӑн вулӑр, паллашӑр. Питӗ кӑмӑллӑ паян ҫак курава уҫма Ева Николаевна килсе ҫитни. Ева Николаевнан ӗҫӗ питӗ нумай, анчах та вӑл хӑйӗн тетӗшӗ пекех, эпир анатрисем тететӗпӗр, пичетеместпӗр ҫапла вӗт-ха, тетӗшӗ пекех юратать Юхма енне, Патӑрьел тӑрӑхне, Ҫӗньяла паллах. Ева Николаевна, кӗтсе илер. Ева Лисина. Тухсах, тухсах, Ева Николаевна. Вӑл манӑн тете. Эп аттесӗр ӳснӗ ача. Вӑл ӗнтӗ мана пӗчӗккӗ чухне пӗчӗккӗ пулнӑ та-ха, вӑл мана кӑш ӳстересшӗнччӗ. Вара калатчӗ, Мускава кӑтартам-и? Кӑтарт. Вара икӗ хӑлхара ҫӗклетчӗ те мана ҫӗклетчӗ. Вӑл питӗ йывӑр ҫавӑн пек. Мускава куртӑна тетчӗ. Куртӑм, куртӑм, куртӑм тетчӗ. Вот вӑл ман ҫавӑн пек тете пулнӑ. Вилес умӗн вӑл мана каларӗ, эс пӗтӗмпе пӗлетӗн ман ҫинчен, пӗтӗмпе тӗрӗс пӗлетӗн, кайран ҫырса кӑлар терӗ. Эп ӑна ҫыратӑп. Те вӑл малтан вӗҫӗ, те варринче пырать ҫам пек. Кайран эп ӑна йӗркене кӗртен. Вӑл вилес умӗн эпӗ икӗ хутчен кайса килтӗм. Вот 17-мӗшӗнче, февралӗн 17-мӗшӗнче, кайран эп тата тепӗр хут кайса килетӗп. Больницӑра сывлама ӑна питӗ йывӑр. Чӳречерен пӑхса тӑчӗ те калать: Ах, тӗнче мӗнле илемлӗ терӗ. Вӑл вилессине пӗлет. Унтан кӑштӑнчӗ тӗнче. Ҫыннисем мӗнле илемлӗ терӗ. Вӑт мӗнле курать. Пирӗншӗн паян эп килетӗп те ҫав сӑмахсене аса илсех пытӑм, чӑнах та. Тӗнче питӗ илемлӗ. Хӗвел кӑшт тухать те пӗтӗм хурӑнсене ҫутатать, сап-сарӑ хурӑнсем. Илемлӗ тӗнче. Ҫыннисем те питӗ илемлӗ. Тем пысӑкӑш Сиккассинчен иртсе кайсассӑн тем пысӑкӑш вӑрман хӗрри пек кӗтӳ ҫӳрет. Этем пурнӑҫӗ вӑл илемлӗ. Анчах та ҫак хӗвӗшӳллӗ пурнӑҫ вара пире, пире питӗ пӑтраштарса ярать. Хальхи пурнӑҫ уйрӑмах ҫавӑн пек. Чухӑнсемпе пуянсем, чаплӑ ҫуртсемпе пӗчӗк ҫуртсем, тӗнче пӗтӗмпе пайланнӑ. Тӗнче пайланнӑ, ҫав кӑтра эпир шалта питӗ нумай япалана ҫухатса пыратпӑр. Пирӗн Тверь облаҫӗнче ялта тетен пӗчӗк ҫурт пур. Манӑн та унта ҫурт пур. Эп ӑна ҫӑкӑр чӗлхи калава нимӗҫсем пичетле ҫавӑн пек пӗрремӗш преми илнӗ хыҫҫӑн эп ӑна ҫав ҫӑкӑр чӗлли калаври геройшӑн, чирлӗ аппашӑн ҫав гонорар укҫипе илнӗ. Эпир ҫула ҫавӑнта пурӑнатпӑр. Хӑш-пӗр чухне сӑвӑҫсем, туссем, питӗ нумай япалана пӗлекенсем. Пирӗн литературӑпа литература ҫинчен калаҫнӑ чухне айхи вӑл урӑхларах калаҫатчӗ. А вот хӑш чухне ахаль ҫынсене вӗсем питӗ урӑхла ӑнлантараҫҫӗ. Пирӗн питӗ лайӑх кӳршӗ пур, вырӑс хӗрарӑмӗ Евгений Петровна. Ҫав тери манӑн тӗлӗнмелле ырӑ кӳршӗ. Хӑш чухне никама та каласа пама пултарайман япаласене ҫав хӗрарӑма каласа паратчӗ Евгения Петровнана. Хӑйӗн юратӑвӗ ҫинчен, хӑйӗн пурнӑҫӗ ҫинчен ҫавна каласа парать. Мана та мар хӑш чухне. Пӗррехинче пирӗн тете каласа парать ӑна литература ҫинчен. Тӗлӗнсе хытса каймалла. Как Евгения Петровна тет, вырӑсла каласа парать. Евгения Петровна тет, ха вырӑсла каланипе. Вот есть человеку нужна пища, еда. У Евгении Петровны, может, там 4 класса образования. Мы завтракаем, мы обедаем, мы ужинаем. Это такая еда, пища. Но есть другая пища. Она такая же, она также нужна. Без этого мы не можем жить. Это называется духовная пища. Если вы будете только вот материальную пищу есть, есть, пить, спать, вы не, уже, вы не человек, вы превращаете в скота. Евгения Петровна, вы не читаете книги, я знаю. Но ведь вы поете. Вы, когда, она действительно, вы поете, вы так любите ходить по лесу, даже когда там ягод нет. Когда, говорит, я спросил, Евгения Петровна, а ведь ягод сейчас нет, чего ходить? Посмотрю. Вот это все духовная пища, которая обогащает нашу душу. Книга, литература, это вот такая же, она туда входит. И к песням, и к природе ходит. И когда люди общаются друг с другом хорошо, хорошо общаются, это тоже духовная пища. Вот я занят писанием книг. Я тоже тружусь. Я тоже создаю какую-то пищу для людей. Кому-то нужна будет эта книга. Это не колбаса, это не творог, это не молоко. Это стихи, это слова, это читать. Но это пища, она нужна. Вы меня любите, Евгения Петровна? Любите, действительно. Вы знаете, почему вы меня любите? Мы с вами очень редко общаемся. Я ношу эту пищу в себе. Я не скандалист. Я люблю вас, я люблю природу, потому что я тот человек, который выращивает эту пищу духовную. Вы это видите во мне, в моем голосе, хотя вы не читаете мою книгу. И я из тех несчастных и очень счастливых людей. Вот так рассказывал мой брат Евгений Петровне о своем творчестве. Если говорить, я, конечно, прошла через его, так сказать, у него был последняя книга, и в деревне была, перед на чувашский язык, очень был юлашки кӗнекисене пӗтӗмпе вуланӑ, юлашки кӗнеки вӑл сельсоветран илнӗ пулнӑ. Унта хурт-кӑпшанкӑпа мӗнле ҫапӑҫмалли ҫинчен ҫырнӑ пӗтӗмпе, мӗнле унта мӗнле удобренисем ниҫта кайса кӗрейменнипе ӗнтӗ. Ҫавна та вӑл ҫавсене мӗн тунӑ. Вот Патӑрьел. Патӑрьел ҫакӑнта, ҫак выставка Патӑрьелӗнче пулни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн тӗрӗссипе каласассӑн, вӑл ӑна Патӑрьел ҫӑлса та хӑварчӗ. Вӑл ҫиччӗмӗш класра вӑл питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫнӑччӗ. Сӑвӑҫсем вӗсем вӗт питӗ вӗри чунлӑ. Ун чухне вӑл пӗрремӗш юрату ҫавӑн пек пулнӑччӗ. Ӑна, сӑмахран, пирӗн хӗрӳллӗ паттӑр анне пулман пулсассӑн пирӗн ача вӑл пӗтетчӗ. Айхи хӑй те калатчӗ, ялта тата тепӗр ача пур талант, Коля Алимов. Ун пек артист тӗнчере ҫук тетчӗ тет. Вӗсем иккӗш ҫавӑн пек мӗн тунӑ, библиотекӑсене ӗнтӗ вӗсем ҫаратса тӑнӑ. Каласа паратчӗ, Алимов пырать тет, ҫав Коля пырать тет мӗнпе, урампа пырать терет. О, дело вилчӗ, о, дело вилчӗ, о, дело вилчӗ. Кӑшкӑрса йӗрсе пырать урампа. Ҫынсем тухаҫ, мӗн пулнӑ, мӗн пулнӑ? Тилӗ Отелло вилнӗ. Вӑл Отеллӑна вуланӑ та Отелло вилнӗ. Вот ҫавӑн пек тӗлӗнмелле талантлӑ ачаччӗ. Тӗрмерен тухаймарӗ. Те иккӗм, те улттӑмӗш хут ларчӗ, те ҫиччӗмӗш, ҫавӑн пекех вилчӗ. Вот ҫавӑн пек йывӑр пулнӑ. Айхи те вӑл тӗрӗссипе каласассӑн зоналистка теҫҫӗ, ҫав вӑхӑтри ача пулнӑ вӑл. Ниҫта кайса кӗрейменнипе кӗнеке те ҫук, ним те ҫук. Вара вӑл Патӑрьелне кайрӗ те, Патӑрьелне ӗнтӗ ӑна шутланӑ вӑл ку ача малалла та вӗренеймест пуль тесе, ну, пирӗн чӑвашла пӗлнӗ те, тутарла та пӗлнӗ. Вӑл хӑйӗн пӗчӗккӗ чухне Турхана кайнӑ вӑл, икӗ класслӑ унта церковно-приходская школа, ҫавӑнта вӗренсе тухнӑ. Вӑл тата атте учитель пулнӑ, учитель арӑмӗ. Питӗ вӑйлӑ характерлӗ. Вӑл Патӑрьелне килчӗ. Патӑрьел ӑна пӗрремӗш тапхӑр, пӗрремӗш ҫӑлӑнӑҫ ун пулнӑ Патӑрьелӗнче. Вара кунта радио, унта тӗлӗнмелле пирӗн тус тутар авангардра ӗҫлекен Кави юлташӗ вӑл ҫакна ҫӗкленсе кайрӗ. Но ҫавӑн пек вӑл, ну тата тепӗр япала пур. Кайран унӑн пӗтӗмпе ҫав пӑтӑрмахсем пуҫланса кайсассӑн, Лидин ҫуртран кӑларса ярсассӑн тете мана пӗр япала каларӗ. Эпир терӗ вӗт пӗтӗм мӗнсем терӗ, литературоведсем ман статья ҫинчен ҫырнӑ чухне пурте калаҫҫӗ терӗ. Ман пӑтӑрмахсем пуҫланса кайрӗҫ Мускавра. Пастернака пула. Вӑл тӗрӗсех мар. Ман хӑрушла истори пуҫланнӑ Патӑрьелӗнче. Малалла калам, ну, эп ӑна шыраса тупрӑм. Ӑҫта, мӗнле пуҫланса кайнӑ Айхин трагедиллӗ историйӗ. Пуҫланса кать училищӗре вӗреннӗ чухне. Эп ӑна ҫырса кӑтартатӑп. Вӑл мӗн тунӑ чухне, суйлав пулнӑ чухне, суйлав пулнӑ чухне кандидатсене тӑратаҫҫӗ. Вӑл, вӑл радиопа тухса калаҫать, Генӑн пӗтӗм вӗресе кӑна тӑрать. Кашни уявра тухса калаҫать, ӑна заказ параҫҫӗ, ҫав тӗле пек ҫырмалла. Халь ку вӑл комсомолец, хӗрӳллӗ комсомолец. Халь суйланӑ чухне калать, аха, вӗсем кандидатсене ҫаксене сӗннӗччӗ, а суйлав пуҫлансассӑн ҫук-ха икӗ ҫынни. Икӗ ҫынни вырӑнне такамсене кӗртсе хунӑ. Вӑл Лисин пулнӑ-ха ӗнтӗ. Лисин Геннадий калать, акӑсем ҫуккӑччӗ тет. Эпир кӗсене никам та халӑх кӗсене сӗнмен. Калла ҫыртарать. Ҫыраҫҫӗ ай умӗнче. Юрать, юрать, маттур, маттур, ҫавӑн пек кӑтартнӑ, питӗ тӗрӗс. Ҫырса хураҫҫӗ. Суйлав вӑхӑтӗнче каллех каларса пӑрахнӑ. Каллех чиксе хунӑ лешсене. Вара ҫавӑн чухне ӑна чӗнсе илеҫҫӗ. Вара мана чӗнсе илнӗ ӑна ун чухне. Вот ҫавӑнтанпа вара унта каланӑ малалла мӗн пулассине. Каласа хунӑ. Вот ҫавӑнтанпа пуҫланса кайнӑ унӑн историйӗ. Унӑн историйӗ ҫавӑн пек пуҫланса кайнӑ. Эп питӗ шел, эп Кидановпа мана вӑл калас ҫӑкӑр чӗлли, ой, ҫӑкӑр музейӗ директорӗ мана каланӑччӗ. Ева, ман сана каласа памаллисем пур. Вӑл вӑрттӑн мӗнре райкомра-и вӑрттӑн райкомра вӑл коммунист пулнӑ-ха ӗнтӗ, ҫавӑнта пухура пулнӑ. Ҫавӑнса мӗн тумаллине пӗтӗмпе каланӑ. Ева эп сана каласа парап терӗ, вӑл килсе кайрӗ. Вӑл ҫавӑн пек пуҫланӑ. Ну, юрӗ, эпир ӑна тӗссе ирттертӗмӗр, эп мӗскер каласшӑн, вӑт пӗрремӗш тапхӑрӗ ӑна Ҫӗньял историсенчен ҫӑлса хӑвараканни паллах Патӑрьел пулнӑ, иккӗмӗш тапхӑр, паллах, Мускав. Мускав пулмасассӑн, эп пӗлет, мана каланӑ, мана пӗр пысӑк писателех каларӗ. Ниҫта кайса кӗреймест. Ева тет, вӗсӗ туслӑ тет, калаха ҫакӑнтах юлтӑр вӑл терӗ, ҫакӑнтах юлтӑр терӗ Шупашкара. Эп каларӑм, мӗн тума юлмалла ун Шупашкарӗ, эсир ӑна пӗтересшӗн-и? Ҫапла терӗ, ҫапла, тӗрсех калатпӑр, эпир ӑна пӗтеретпӗр. Мана пӗр пысӑк сӑвӑҫ каланӑ, чӑваш, чӑваш сӑвӑҫӗ. Вӑт ҫавӑн пек, ҫӑлса хӑвараканӗ пулчӗ Мускав. Мускав вара навӑз чӑнахах та пачӗ. Мускав сывлӑшӗ кӑш урӑхларах, вӑл ирӗклӗ. Унта тата унта туссем чӑнахах та, кунта туссем пулсассӑн та туссене тытӑнса тӑма та йывӑртарах Шупашкарта тейӗпӗр. Кашни утӑмпа Мускав вӑл ирӗклӗ хула. Ӑна ирӗклӗ хула ҫавӑн пек ирӗклӗ сӑвӑҫ туса ҫитерчӗ. Ахаль пулсассӑн пӗлместӗп. Ну, ну, паллах ӗнтӗ вӑл мана вӗрентнӗ. Эп ял хуҫалӑх институтӗнче вӗрентеттӗмччӗ те ман ял хуҫалӑх институтӗнче вӗренни пулмарӗ вӑл. Вӑл студент пулма кашни кун сӗтӗретчӗ библиотекӑна. Ман пӗр вӗҫсӗр вуламаллаччӗ ҫак пек кӗнекесем. Ман ун чух вара отчет тун пек каласа памаллаччӗ, хӑшӗ мана кӑмӑла кайрӗ, хӑшӗ мана кӑмӑла кайрӗ. Каймарӗ. Вара эп пӗрре каларӑм ӗнтӗ мана ҫав терӗм Пастернак, калама та пӗлмеп ӗнтӗ. Пастернак, Пастер... Мне понравилась книга Пастернак, Пастернака. Тете калать. Каларӗ, халь терӗ, тытӑн ҫакӑнтан терӗ, 50 хут Пастернака, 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 Пастернака мар, Пастернака, Пастернака, также Бальзака, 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 Бальзака. Мана ҫавӑн пек вӗрентнӗ. Мана ҫавӑн пек туса кашни утӑмра. Вара тӳрех каяттӑмӑрччӗ Ленин библиотекинчен тӳрех консерваторине. Вара эп ӑна пӗлеттӗмччӗ, питӗ халь ман ӗнтӗ кала ыйтать ӗнтӗ, хӑшӗ кӑмӑла кайнӑ, хӑшӗ кӑмӑла кайнӑ тесе лӗпӗстетсе пыраттӑм та вӗҫӗнчен вара эпӗ питӗ тупрӑм мӗнле каламаллине пӑхаттӑмччӗ те программине суйласа илеттӗмччӗ кама. Ну хӑшӗ ытларах кӑмӑла кайрӗ-ха? Моцарт. Ох, маттур. Чӑнах та чи вӑйлӑ Моцарт пулчӗ терӗ. Вара ӑна питӗ нумайччен ҫавӑн пек улталаса пурӑнтӑм. Вара эпӗ ӑна вара кайран хамах темле майлашӑнса кайрӑм ҫавӑн пек. Вара мӗн, ну вот пӑнӑ питӗ пӗр интереслӗ вот кунта ҫавӑн пек кулӑшла япаласем те сиксе тухаҫҫӗ. Гоголь пӗрре пынӑ Пушкина, Пушкин патне ӗнтӗ мӗнле ӑна вӑл пынӑ ҫавна ӗнтӗ юратса Пушкинпа курнӑҫма. Леш халь пырать те дворецкий как Пушкин ҫта. И врезались в карту где всю ночь. Сейчас, наверное, спит Пушкин. Вара ман хальхи питӗ, ман шӑп ҫав пек пулса тухрӗ. Питӗ, пирӗн питӗ йывӑр пурӑнаттӑмӑр, укҫа ҫуккӑ. Пӗр вӗҫсӗр пирӗн мӗнсем, пире художниксем. Художниксем унта Яковлев, Вулов, Ворошиловский, пӗтӗмпе пыратчӗҫ те ман ыран госэкзамен политэкономипе тытмалла. А вӗсем мӗн тӑвасшӑн? Картла вылясшӑн. Вӗсене кирлӗ пӗр ҫын. Эп картла выляма та пӗлместӗп. Ну, вӗсем пӗр ҫын кӑна кирлӗ. Тете эп выляма та пӗлместӗп вӗт-ха. Мана эс выляни кирлӗ мар тете, пӗр, пӗр ҫын кирлӗ. Эс картса туса пурсан та картсене. Иртсен картла вылярӑмӑр. Ман ирхине тӑхӑрта политэкономи каймалла. Госэкзамен диплом валли. Вара хальхи тете ман госэкзамен. Мӗнле ӑслӑ хӗрача тет. Сан пек ӑслӑ хӗрача ҫук та вӗт. Мӗнле сан тӑрӑшса вӗрентрӗм. Эс туссене ҫакӑнта лараймастӑн ирхине. Ирхине пӗр ҫывӑрмасӑр картла вылянӑ хыҫҫӑн кайрӑм политэкономи экзамен тытма. Нимӗн те астумастӑп. Нимӗн те астумастӑп. Хальхи темскер калатӑп, калатӑп, калатӑп. Тете калама тӗлӗнмелле маттур вӗт. Ну-ка, мӗн политэкономи? Тьфу тата вӑл кирлӗ те мар вӗт вӑл, политэкономи. Ҫав пирки ҫунатӑ. Стилистика пулсассӑн, доктор Живаго пулсассӑн. Вот ҫынмалла, эп доктор Живагине вуланӑ-ха ун чухне. Калап, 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 калап. Хальхи пӗр комисси мы хотим задать еще один вопрос. Хотим поставить вам отлично, высшую оценку. Можно задать еще один вопрос? Эп каларӑм, я очень люблю четверку тем. Хорошо. Вот, вот ҫавӑн пек историсем пирӗн пулнӑ. Тете килес умӗн эп ун пек илемлӗ сӑн курман. Эп ӗнтӗ кайрӑм ҫирӗммӗшӗнче, 21-мӗшӗнче вилет. Эп ӗҫлесе лараттӑмччӗ, Библи куҫарса лараттӑмччӗ. Тур мана питӗ шеллерӗ те, тесе шутлатӑп эпӗ. Вот ӗҫлесе ларатӑн сӗтел хушшинче. Тытрӑм та шӑнкӑравла пуссан эп мӗне медсестра каларӑм, эп мӗне кашӑн, эп Мускава тухса каятӑп, Луизӑна мана парса хӑварма юрать, юрать. Мана никам та нимӗн те каламан. Тытӑм та тӳрех кайрӑм билет илме. Унтан хамӑна панӑ ҫанӑ лиссе хӑвартӑм. Мана кайран калать ҫам тӑван Надя тукать. Тетя Ева тет, а ты помнишь, что говорила? Эп каялла кайма илнӗ, Мускавран кунта илнӗ. Нет. Эс каларӑн, тет, наверное, я приеду с громом. Вара эп леш Мускавран Шупашкара килмелли билета каялла кайса патӑм, иртерех кайра вокзал. Эс каларӑн, тет, эп иртерех каятӑп вокзала, вара ҫав билета каялла парсах паратӑп, эп пан билетӗп тенӗ. Эп ӑна нимӗн те астумастӑп. Вӑл питӗ ӗнтӗ вӑл острие тенӗ пек пулнӑ ӗнтӗ. Вара эп чӑнахах та ҫитрӗм. Пӗрремӗш хут илтрӗм, пытӑм та тӗлӗнмелле хитре. Вот вӑл ҫав ӗнтӗ вӑл дух тени. Эп ун пек илемлӗ сӑн тап-таса, шап-шур пӗтӗмпе. Ырха тӗлӗнмелле хитре ҫын каять тӗнчере. Эп ҫав пек курнӑ. Вара вӑл тытрӗ те Библи мӗнле терӗ. Карам пичетлетпӗр. Тавах турра. Ҫав. Вот, вот ҫавӑн пек пулчӗ. Вара вӑл ҫавӑн чухне маларах мана каларӗ. Ак ӑна мӗскер илсе килтӗм. Ӑна питӗ Лаврентий атте пулать пулет ӗнтӗ вӑл. Кӑна Серафим Вырӑский святой ҫырнӑ. Ҫак кӗнекене ҫеҫ вуланӑ вӑл юлашки вӑхӑтра. Кунта пӗтӗмпе вӑл вырӑсла от меня это было. Унта пӗтӗмпе ҫырнӑ. Мӗн кирлӗ ҫынна? Пурнӑҫа кам парать, Турӑ парать. Чир вӑл ӑҫтан? Ӑна та, ӑна та Турӑ парать. Ӑна тӳсмелле. Вара вӑл мана калать, йӑмӑкӑм терӗ. Йӑмӑкӑм темест, вӑл мана ялан юлашки вӑхӑтра калать, эс ман анне пек пулса ҫитрӗн терӗ. Ман сана анне тесе калас килет терӗ. Йӑмӑкӑм терӗм, ҫакна тархасшӑн куҫар. Халӑх вулатӑр. Тӗлӗнмелле кӗнеке. Эп ҫавна ҫеҫ вулатӑп. Акӑ кӑна библиотекӑна парса хӑваратӑп. Вӑт ҫавӑн пек тӑванӑм. Тата хамӑн кӗнекесене илсе килтӗм. Ак кунта ман ҫинчен ҫырнӑ. Ӑна эп ытлашши мухтанӑ тесе ҫыратӑп. Сирӗн мӗне, сирӗн институт сотрудникӗ. Ну, тӗрӗссине нумай ҫырать, но ытлашши те мухтани те пур тесе шутлатӑп. Тата ак ку кӗнекене ача-пӑча ҫырнӑ кӗнекесеншӗн илнӗччӗ чи мӗне, чи лайӑх ҫулталӑкри чи лайӑх кӗнеке шутланатчӗ. Унта та мӗнсем пур. Кӑна сире парса паратӑп. Вот ҫавӑн пек плансем. Эп мӗскер, мӗскер каласшӑн, эп мӗскер каласшӑн ҫав, мӗншӗн эп ӑна каларӑм, ҫав хамӑр кӳршӗне ҫавӑн пек каланӑ, эп мӗскер каласшӑн. Вӑл пурнӑҫ вӑл кашни ҫыншӑн тӗнче телей. Вӑл кам пулса ӗҫлет, вӑл хӑш пӳртре пурӑнать, вӑл пуриншӗн те телей. Пирӗн тӗрӗссипе каласассӑн, хамӑра ҫав тери телейлӗ туймалла ҫак ҫӗр ҫине ҫуралнӑшӑн. Айхи те каларӗ, мӗнле илемлӗ тӗнче, мӗнле ҫын илемлӗ, мӗнле илемлӗ манӑн кӳршӗ. Тен, кӳршӗ вӑл манпа вӑрҫать те пуль-ха, мана юратмасть пуль. Анчах та мӗнле илемлӗ кӳршӗ. Мӗнле маттур вӗсем. Эп сире пурне те телейлӗ пулма, телейлӗ пулма тӑрӑшма сунатӑп. Тӗлӗнмелле аса илӳ. Тав турра вот халь телекамерӑсем пӗтӗмпех ӳкерсе юлаҫҫӗ. Вот пӗтӗмпех ҫырса пымалла пулнӑ, ҫырса пымалла пулнӑ хӑй хыҫҫӑн. Вӑл Европӑна кайсан ҫакӑн пек кассетӑсем илсе килетчӗ. Ун чухне дефицит парнелетчӗ. Питӗ савӑнаттӑмччӗ. Кунта вот шӑпах тӑватӑ кассета Айхи юрлани те пур кунта, Елли Юрьевпа калаҫни те пур кунта. Айхи кунта юрлать. Ой, ютӑрма та ҫук сӗре хавхаланса кайнӑ, эп купӑс тӑсса янӑ. Вот мене каран куҫара пӗр кӑна цифра ҫине, мӗн ҫине. Вӗри тенӗрен, Айхи тенӗрен 85-мӗш ҫулхи июнӗн вуннӑмӗшӗ ҫак кӗнекине вӑл мана бандерольпа ярса панӑ. Мана ун чухне статьяпа кӑларса ячӗҫ. Астӑван писательсен союзӗнчен пӗр уйӑх ӗҫсӗр пурӑнтӑм. Геннадий Николаевич шӑнкӑравлать, килте телефон пур, ун чухне Рябинкӑра пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑнатпӑр. Мӗне кӗнекесем ярать. Акӑ, Тургай Валерине Эсӗ манӑн иртнӗ яшлӑх, эп те пулнӑччӗ вӗри. Пултӑр ӗҫ умри малашлӑх, шанчӑк ӳсӗм пултӑр-и. Юратса Геннадий Айхи. Тӗлӗнсе каймалла ведь. Тата уйрӑмах мана ҫак йӗркесем пире пырса тиврӗҫ. Кунта вот датине лартман. Ну, илемлӗ тенӗрен, ну пӑхӑр-ха, ну чӑнах та ведь тӗлмелле ведь. Пӗлместӗп, темшӗн кунта лартман. Вӑл пур ҫӗре те датӑна лартаканччӗ. Кам чунпа тан, ҫав тӑван авалтан. Эпин, тен, халь тин ҫак сӑмахсем юлӗҫин. Туркая, ку ыр сӑмах халиччен ай пулман-ха, кая. Ну, ҫакӑ кунта кам чунпа тан тени. Ҫапла вӗт-ха вӑл ун чухне мана ачапчана тӗрӗссипе илсессӗн калать чунпа тан тени. Ева Николаевна, сана халалланӑ, Айхин сана халалланӑ сӑввине вуламасӑр чӑтаймастӑп. Кунта каламаллах, Ела сукмакӗ. Ой, ялан мана мӑшкӑлатчӗҫ мӗнре шкулта. Кам ҫак сукмакӗ, кам сукмакӗ тетчӗҫ унта. Ваня текен ача сукмакӗ юнашар пулнӑ те шутласа кӑларнӑ, вара йӗреттӗмччӗ. Вот, шӑпах апла пулсассӑн ку паян ку сӑвӑ янӑрамаллах. Еля сукмакӗ, ӑна кавычкӑра илет вӑл Еля сукмакӗ тенине, йӑмӑкӑма. Шур юрӑ ҫинче сенкер кӑвакӑн выртаҫҫӗ чӗлтӗрти йӗрсем. Ҫав йӗрсене Еля сукмакӗ тесе калаҫҫӗ кӳршӗсем. Эс тӑхӑр ҫул шкула чупатӑн, ҫул кӗскетсе пахча урлах. Ҫулсеренех ҫемҫе кӑҫатӑ йӗр хӑварать тарантарах, а тарӑнтарах. Анчах та эсӗ асӑрхан-ши, сан йӗррӳпе каҫсеренех такамӑн йӗрӗ ҫыхӑнасшӑн ҫывхарать, пырать патнех. Кунсем пулаҫҫӗ ҫил-тӑманлӑ, ҫухалӗ пахчари сукмак. Вӑл тӑвӑр, иккӗн алла-аллӑн ҫил витӗр юнашар утма. Тӗлмелле сӑвви, йӑла сӑвви. Калап та-ха, пултаруллӑ ҫынсем, талантлӑ ҫынсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. 51 ҫулла ҫитсе, 51 урлӑ каҫса ҫакна татах та татах та ӗненетӗп. Пур пултаруллӑ ҫынсем, анчах та никама та юратмаҫҫӗ хӑйсемсӗр пуҫне. Хӑйсене юратса вилеҫҫӗ. Но вот никам та ҫук унсӑр пуҫне тӗнчере. Никамӑн ӗҫӗ те шутра мар, никамӑн паттӑрлӑхӗ те шутра мар. Вӑл ҫеҫ лайӑх, вӑл ҫеҫ ялан тӗрӗс. Пур ун пеккисем те. Айхи пачах урӑхла. Куратӑр ведь, мӗн чухлӗ ытларах калаҫатпӑр ун пирки, ҫавӑн чухлӗ ытларах ӑнланатпӑр вӑл мӗн тери юратнине, пурнӑҫа, ҫынсене, тӑван халӑхне, тӑван ҫӗршывне. Эп паҫӑр каласа хӑвартӑм, ӑҫта ҫитет, унта ӗҫ пирки ҫунать тесе. Ак, сӑмахран, 85-мӗш ҫулхи майӑн 21-мӗшӗнче ҫырнӑ открытки Валерий тӑванӑм, ку мӗнле хула-ши вӑл, пӗлместӗп. Эп кӗскен кӑна. Чӑваш антологийӗ Италире тухнӑ. Пӗр-икӗ эрнерен кунта ҫитет пулӗ. Каллех савӑнать. Кунта 90-мӗш ҫул январӗн 5-мӗшӗ мӗнле ҫӗршывран ку? А, Варшава тет, Варшавӑран янӑ. Кӗҫтентин уявне кунта палӑртас пирки калаҫса татӑлтӑмӑр. Константин Иванов пирки унта вӑл тӑрӑшать. Тепӗр ҫӗрте вӑл Айхи Ҫеҫпӗл пирки, ҫавӑн пек вӑл Айхи. Халӗ эп сӑмах парасшӑн пирӗн гуманитари институчӗн директорне, эп вӑл ҫынна питӗ хисеплетӗп, Юрий Николаевич Исаев вӑл, Патӑрьел чӑвашӗ. Нумайранпа эпир унпа пӗр-пӗрне пӗлетпӗр. Вӑл нумай директор куртӑм эп тӑрӑссипе вӑл институтне. Малтан тӗпчев институчӗ теттӗмӗрччӗ, халь гуманитари институчӗ, халь те тӗпчев институчӗ тӑрӑссипе илсессӗн. Юрий Николаевич килчӗ те унта урӑх лару-тӑру, унта чӑнах та халӑха юратни, халӑх историне пӗлме тӑрӑшни. Юрий Николаевич, тавах сана пӗтӗм ӗҫӳсене пӑрахса паян ҫакӑнта килнӗшӗн. Исаев Юрий Николаевич. Эпӗ ҫакӑн пек питӗ лайӑх Геннадий Николаевич пӗлтерсе калаймастӑп. Хамӑн шухӑшсене калас килет. Чи малтанах ҫемье ыйту. Эпир мӗнле калатпӑр? Патӑрьел ҫынни Геннадий Николаевич Айхи тесе е Геннадий Николаевич ҫуралнӑ Патӑрьел тесе калатпӑр-и? Геннадий Николаевич вӑл вӑл ҫуралнӑ район ҫапла те уншӑн. А пуриншӗн те Патӑрьел районӗ вӑл Геннадий Николаевичӑн Патӑрьел районӗ. Ҫапла те масштаб енчен илсен. Ҫавӑнпа та интереслӗ вот ҫакӑн пек тӗнче ылмашӑнса пырать хӑйӗн мӗнпе территорипе, хӑйӗн уҫланкипе, хӑйӗн уҫлӑхӗпе. Лев Николаевич Гумилевӑн интереслӗ теори пур. Пассионари теори теҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла ҫакӑн пек хӑйне майлӑ уҫӑм, уҫӑмлӑх тунӑ ҫапла те хӑйне открыти. Мӗншӗн тесен унта мӗн калать вӑл? Пурте ҫак тӗнчере хӑш-пӗр ҫынсем, хӑш-пӗр ҫынсем, вӑл хӑш-пӗр ҫынсем ниме тӑман ҫынсем. А хӑшӗ-пӗри вара хӑйне майлӑ вӑл вырӑсла сгусток те ҫапла энерги те сгусток. Ман вот халь аккӑна аккӑна аса илтӗм те вот ҫак тӗлӗнсе каймалла ял хамӑрӑн ҫапла те халь чӑваш чӑвашӑн тӗнчи ҫакӑ ҫапла те. Аку ытарласа калап шӑрчӑк теп, шӑрчӑк мӗншӗн васкамасӑр калать, шӑрчӑк тесе калаттӑмччӗ, кукамине калаттӑмччӗ. Вӗсем пӗр класра вӗреннӗ вӑлсем. Пӗр класс. Эп мӗншӗн калап, ман кукамине аса илтерет. Нина Павловна Путилова. Керимова. Ага, ҫапла. Хамӑр тӗнче, хамӑр хамӑрӑн юратнӑ кӑмӑллӑ тӗнче, ҫапла те. Вара вот сгусток текен сӑмаха ман ҫакна куртӑм та кукама ялан кевелӗк тӑватчӗ. Кевелӗк. Кевелӗк пӗчӗк кӑна ҫакӑн пек вӑл нумай мар хӑйне манерлӗ масса тетпӗр, вот вырӑсла. Закваска. Пысӑк чери, пысӑк мӗне массӑна хӑйне манерлӗ туса ярать. Ҫавӑн пекех Геннадий Николаевич та тӗлӗнсе каймалла хӑйӗн энергийӗпе, амӑшӗпе ашшӗ панӑ энергине вӑл вырӑнлӑ пӗлсе усӑ курса ҫакна ячӗ мӗнле хатӗр? Техника Выставка ячӗ? Ҫук, акок ҫак. Тӗнче ҫине. Да, хӑварса. Вот мӗнле хӑватлӑ энерги пулнӑ, ҫапла те? Вот ҫак пассионари те пӗрнӗ. Чӑвашсен ҫакӑн пек тӗртӗмӗ, тытӑмӗ, ҫапла те. Ҫак йывӑрлӑхра е хуть те мӗнле самантра та ҫак тӗрев ҫине тайӑнма пулать. Тайӑнса, канса кӑштах малалла утма пулать. Ман шутпа, эп филолог, филолог. Ҫакна кӑштах ылмаштармалла. Эпир пурте тӗнче ҫыннисем. Геннадий Николаевич ҫак тӗнчене парӑнтаракан ҫын пулнӑ вӑл. Хӑйӗн энергийӗпе. Пурте парӑнтармастпӑр, ҫапла Эпир ултӑ миллиард ҫын пурӑнатпӑр, эпир парӑнтараймастпӑр. Ҫак ултӑ миллиардран тен пин ҫын тӗнчене парӑнтарма пулать. Вӑл хӑйӗн энергетикипе, хӑйӗн ӑсӗпе пӑхӑнтарма пултарать. Ҫапла те. Ҫавӑнпа та тепӗр чухне вара Геннадий Айхи тӗнчене парӑнтаракан ҫын тесе ятне парса кӑмӑллӑрах пулатчӗ. Ҫапла те, Герди? Ҫавӑнпа та вот эсир, эсир каланӑ сӑмахсенех калар. Вот аттепе анне ҫӗмӗк темле техӗм, хӑват паман пулсан, ҫапла те. Ҫак хӑвата хӑй вырӑнлӑ пӗлсе, интуици шайӗнче усӑ курса вӑл, вӑл хӑй пӗлмесӗрех вӗт, ҫапла те, вот ҫак ҫул-йӗрпе пынӑ. Ӑна темле вот ҫут тӗнче, тӗнчен хӑвачӗ, тӗнчен ҫам пек, тӗнчене йӗркелекен мӗн хӑват тӗртсе пынӑ. Интереслӗ вӑл, ҫав никам та калама пултараймасть, анчах та ҫак ӗҫе тунӑ вӑл. Ҫавӑнтах кашни ҫын хӑйӗн хӑватне ытти ҫынсене памаса та пултарать. Вӑл вӑл хӑйӗн каналне тупнӑ, вӑл хӑйӗн меслетне тупса хӑйӗн шухӑшне, хӑйӗн пӗтӗмӗшле мӗн калас, ӑна Турри, амӑшӗ ҫак подсознани шайӗнче, код шайӗнче мӗн парса хӑварнӑ, ҫавна вӑл сӑмахпа, сӑмах илемлӗхӗпе калама пултарайнӑ. Ҫак сӑмах илемне, ҫак, ҫак сӑмах хӑвачӗсене ыттисем туйса илеҫҫӗ. Ҫапла те, эпир туйса илетпӗр. Ҫавӑнпа та вот хам, хам калап ҫак япаласене. Хыҫалта ҫын пек ҫул ҫинче мӗн? Да, ҫапла, ӑсӑрлантӑр, ҫапла те. Ҫавӑнпа та эп те кӑштах пӗр-ик ҫакӑн пек самантсенче тӗл пулса илсе пӗр-ик сӑмах унран ҫырса ҫыртарттартӑм. Вот унӑн кӗнекисем ҫак тӑхӑрмӗш ҫул хыҫҫӑн тухма тытӑнчӗҫ. Питӗ активлӑ. Вот мана ҫырса пачӗ. Шӑхаль тине Исайсен Юркине тет Айхирен, чӗререн. Мӗнле-ха вот чӑвашла ҫырнӑ, ҫапла те? Мӗнле ансат, мӗнле Ҫапла те, вӑл официаллӑ япала мар, вӑл ӗнтӗ ҫамрӑк ача кӑна, вӑл темле вот Юркине тет. Вот кукама калатчӗ ҫавӑн пек, вот кукама, тутӑрлӑ кукама ялан калатчӗ. Анне калать, Юркка теҫҫӗ. Ҫапла те. Тата тепӗр мӗн, ҫакӑн пек хӑйне манерле. Ю точка Р точка Я. А, Юра. Тебя обнимаю, Айги. Ҫак квадрат, квадрат ӗнтӗ вӑл хӑйӗн квадрачӗ пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ турӑ ҫыннисен квадрачӗ мар, ҫапла те. Унта пӗлмесен те Малевич квадрачӗ. Вӑл турӑ ҫын хӑйнех пуль. Вӑл хӑй хӑй ӑсталанӑ квадрат вӑл. Хӑй ӑсталанӑ. Мӗншӗн тесен кунта вӑл тап-таса квадрат мар. Сӑмахӗсене ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак япаласене калас инскрипт теҫ. Вӑл кӗнеке ҫине вырӑсла калас на полях написанные от руки текен япаласем, вӗсем маршрутпа вот эсир каларӑр, ҫапла хоррор мӗнсене аса илетӗр, кӗсек кӑлармалла, оригиналӗсене кӑларнӑ хыҫҫӑн оригиналӗсене библиотекӑна памалла маршрутпа. Мӗншӗн тесен вӑл сирӗн кӑна мар, вӑл халӑх тупри вӑл маршрутпа. Ҫапла те. Ҫавӑнпа та питӗ хавас. Ҫакӑн пек хӑватлӑ ҫын пулнишӗн шансах тӑрас килет. Ҫакӑн пек хӑватлӑ ҫын хыҫҫӑн пирӗн ачасем те туртӑнаҫҫӗ пулӗ мӗн тесен ырӑ япала яланах илӗртет вӑл ыттисене. Ну, ман енчен вара ӗнтӗ пӗчӗк кӑна ҫакӑн пек парне, библиотекӑна кунта хамӑн пӗчӗк кӑна кӗнеке тата пирӗн ученӑйсен кӗнекисем. Кунта тӗрлӗ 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 кӗнекесем. Филологсене, вот сӑмахран, эпир халь кӑлара пуҫларӑмӑр. Тима 60-70 ҫул ӗмӗтленнӗ ҫакӑн пек проект йӗркелесе пыратпӑр чӑваш чӗлхин ӑнлантару сӑмахӗ, словарӗ. Ҫапла тӑватӑ том, тӑваттӑ е пиллӗк том пулать вӑл. Ӑна унта пӗр Шупашкар историйӗ кунта Валерий Туркай хӑйне манса кайнӑ чӑваш литературин антологийӗ Туркайӑн кунта. Кунта пирӗн институт питӗ мӑнаҫлӑ, питӗ хӑватлӑ. Ҫавӑнпа та нумай чаплӑ ҫынсем вӗсем пирӗн институт грифӗпе кӑларас тесе ӗмӗтленеҫҫӗ. Вот калӑпӑр, Семен Петрович Игнатьев питӗ ман чаплӑ юлташчӗ, фотограф. Вот ҫак кӗнекене хӑйне кӑларчӗ юбилей ҫывхарнӑ май хӑйӗн ӗҫӗсене. Ҫавӑнпа та институт ячӗпе кӑларчӗ. Пурне тавах, ӑнӑҫу сире. Чӑнах та аса илмелли питӗ нумай унта кулӑшла самантсем те пур унта, ытти те, ытти те. Пӗрре шӑл ыратнипе аптранӑ Геннадий Николаевич. Вилет ҫаплах. Ну, ҫӗрӗпе ҫывӑраймарӗ. Малтан мӗн панче, Элли панче ҫӗр каҫнӑ вӑл. Эпир ӑна хӑвартӑмӑр. Атнер Петрович Иосифсем мӗнсем юлчӗ ӗнтӗ. Малтанах калатчӗ, шӑл ыратать тесе. Ирхине ҫитрӗм вӗҫтерсе Элли Юрьев мастерскойне, Афанасьев урамӗ, пӗлет монолит ҫуртсем пур ӗнтӗ ҫавӑнта. Кӗреп Геннадий Николаевич ҫине пӑхма хӑрушӑ. Ӑнлантӑм, кун шӑлӗ ҫӗрӗпе ыратнӑ. Пӑхап, тюбик, шӑл пастин тюбикӗ пур вӗт-ха, ҫавна миллиграмм таранччен хырса илнӗ вӑл шӑлӗ ыратнипе ҫавӑнта хурса тӑнӑ. Кайран ман патра ҫӗркаҫрӑмӑр, вара лӑпланаймасть ҫаплах Кубарев патне шӑнкӑравла баслатрӗ. Кубарев пурччӗ, Эдуард Алексеевич, мӗнле вӑхӑтсем пулнӑ? Эдуард Алексеевич, салам, салам. Ман патра чӑвашсен аслӑ поэчӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ Геннадий Айхи. Ого, ого, тет Кубарев калать, Верховный Совет председателӗ. Унӑн шӑлӗ ыратать. Тет Хальго. Эп калаҫса татӑлнӑ теп, Волжские зоринче мане Сурков Анатолий Владимирович кӑларать ун шӑлне. Машина кирлӗ. Ӑҫта мӗнле ярса памалла? Кубарев хӑйӗн машинине рацисемпе мӗнсемпе ярса пачӗ. Кайрӑмӑр, икӗ ҫулне харӑс кӑларчӗҫ Геннадий Николаевичсене, тымарӗсене ҫавӑн чухне мӗнле чӑтрӗ вӑл, эп пӗлместӗп. Ну, унтан лӑпланса кайрӗ хӑй, паллах. Ну, стоматологӗ те питӗ маттурччӗ. Цыпленков патне килнине аса илетӗп. Ну, пулнӑ, мӗн тунӑ унта, калаҫнӑ, мӗн тунӑ. Олег килне илсе кайрӗ таҫта ӑҫталах пурӑнаттӑнччӗ эс? Мунча хыҫӗнче. Мунча хыҫӗнче. Кӑвакал хур нумай усратчӗ питӗ. Кӑвакал е хур яшки пӗҫернӗ Олег Михайлович арӑмӗ. Питӗ лайӑх лартӑмӑр, калаҫрӑмӑр, мӗн турӑмӑр. Йӗркеллӗ пӗтӗмпех. 11 ҫитрӗ пулмалла. Айхи каҫпа, ҫӗрле. Айхи тумланма пуҫларӗ халь, пальтоне тӑхӑнать хайхискер. Эпир Олегпа иксӗмӗр те ним те ӑнланмастпӑр. Мӗскер пулса иртет? Ӑҫта эс, Геннадий Николаевич? Эп Ҫӗньяла каяп. Мӗнле Ҫӗньяла каян эс? Мӗнпе каян? Ҫуран каяп. Геннадий Николаевич, мӗнле каян эс халь 12 ҫитет ҫӗрле? Эп кунта ҫитнӗ япала ют ҫӗрте ҫӗр каҫма пултараймастӑп. Ман килте ҫӗр каҫмалла тӑван ялта. Аран-аран йӑпатрӑмӑр. Вара пире иксӗмре сарса панӑччӗ унта сарлака кровать ҫине. Ирхине вӑранса кайрӑм. Айхи калать, эс кӗҫӗр ним те илтмен-и тет. Эп калап, илтмен, а мӗн теп. Эп тет ҫӗрӗпе йӗрсе выртнӑ кӗҫӗр тет. Эсир кун пек аса илӳсене урӑх ниҫта та илтейместӗр. Ҫапла эп каларӑм. А май ҫӗнӗ, Геннадий Николаевич. Мана Париж ҫӗрӗпе тӗлленчӗ тет. Париж, вӑл ведь французла мӗнле пӗлнӗ, вӑл Парижа вӑл весь пӗлнӗ, пӗтӗм Франци литературине пӗлнӗ. Эп тет Париж тӑрӑх ҫӳрерӗм тет, бульварсем тӑрӑх тет, авенюсем тӑрӑх тет. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн ун умӗн ӑна Яман ютҫӗршыва ун юраман каймашкӑн. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вара тепӗр уйӑхранах кайрӗ пулмалла вӑл Парижа, Роттердама та, Амстердамне те, таҫта та, таҫта та вара вӑл Европӑран таврӑнмарӗ те темелле. Халеп сӑмах парасшӑн тепӗр Патӑрьелӗн маттур арне Олег Михайлович Цыпленкова. Олег калама ҫук нумай тӑвать чӑваш халӑхӗшӗн, ҫамрӑксене, ҫамрӑксемпе нумай ӗҫлет. Пӗлтӗр Дагестана илсе кайса килчӗ чӑвашсен пысӑк ушкӑнне, кӑҫал Алтайра пулчӗ пулмалла. Айхи ҫынна пӗрре курсах пӗлет Евгений Николаевна, ҫапла вӗт-ха? Вӑл Пӑхса илетчӗ, йӗркеллӗ ача, йӗркеллӗ, йӗркеллӗ мар калаҫмастчӗ те. Олега юрататчӗ Айхи. Эпӗ те мана юратнӑ, анчах та эп Айхине юратнӑ. Юратнӑ дисциплина. Юратса хамӑн... Дагестан ӑҫта пулнӑ? Теппин тете икӗ хутчен. Дагестанран те эпир Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗн тымарӗсем пулнине пулса шута илсен те, эпир Дербентра та пултӑмӑр, Каспий тинӗс хӗрринче те пултӑмӑр. Тата Кок тепе текен улӑп тӑприсене Варачан тесе юпа лартрӑмӑр, Варачан тесе. Мӗншӗн тесен, пӗлетӗр, пирӗн Кавказра чухне Аслӑ Пӑлхарта сӑварсен патшалӑхӗ пулнӑ, вӗсен тӗп хулинче Варачан пулнӑ. Эпир Варачан вырнаҫнӑ сӑрт ҫине хӑпараймарӑмӑр, ӑна халь те Чӑнкӑ тау теҫҫӗ, Чӑнкӑ ту. Унта питӗ чӑнкӑ, нумай ҫынта хӑпараймастӑн. Вара ҫак вырӑнти влаҫсем сӗннипе ӗнтӗ эпир пӑхатпӑр, упратпӑр терӗҫ ҫав улӑп тӑпри кок тӗпӗ. Чӑвашлах ячӗ те ҫанта. Тата вӑл Махачкала Мускав трасса ҫинчен пӑхсан курӑнса тӑрать. Ҫавна пӑхнӑ та эпир калакан ҫине пӑхрӑмӑр ӑна. Хӗвел анса пынӑ чухне хӗвел пайӑркисем ҫав юпа ҫине ӳкнӗ те вӑл темле ҫутатса тӑрать маяк пек. Олег хальте ҫавӑнпа пурӑнан Айхи пирки. Айхи пирки паллах. Айхипе те мана паллаштарчӗҫ Валерий, Атнер Петрович Хусанкай. Эпир районта райкомра ӗҫленӗ чухне ӗнтӗ Митта Ваҫлей премине параттӑмӑрччӗ хамӑр районтан ӗнтӗ ҫавӑн пек тухнӑ паллӑ пултаруллӑ ҫынсене. Вот. Ну, Айхине эпир пӗлнӗ-ха ӗнтӗ, илтнӗ. Анчах та вот пӗр ҫул пирӗн комисси пурччӗ, комисси. Унта ӗнтӗ Валерий те кӗнӗ, Атнер та кӗнӗ, ҫавӑн пек паллӑ ҫынсем. Вӗсем калаҫҫӗ, Айхине памалла теҫҫӗ. Мӗн, ӑна теҫ йывӑр, мӗншӗн тесен кӑларса янӑ, чӑвашра никам та мӗн тумасть, енчен те эпир ӑна парсан, вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ чӑваш ҫӗрӗ ӑна каялла йышӑннине тата унӑн пултарулӑхне тивӗҫлӗ хак панине пӗлтерет тесе ҫавӑн пек вара комиссинче вӑл ӗнтӗ Валерий Гаврилович панӑ терӗ, вӑл тӗрӗс мар, вӑл ман мӗн мар ӗнтӗ, тивӗҫ мар. Комисси тивӗҫӗ. Комисси тивӗҫӗ вара ҫав комиссире чӑнах та эпир йышӑнтӑмӑр. Мӗн ӗнтӗ Геннадий Николаевич Айхине преми пама. Тата эпир ӗнтӗ хавхаланса кайнӑ та, атӑр те пӗр Геннадий Николаевича чӗнсе илетпӗр хамӑрӑн комсомол райкомӑн пленумне, пленумра паратпӑр тетпӗр. Вот. Вара чӑнах та вӑл килчӗ, пленумра тухса каларӗ, вӑл питӗ хавхаланнӑ иккен. Вара вӑл ҫак пленумра хӑй тин кӑна ҫырнӑ сӑввине вуласа пачӗ пурне те. Митта премине илнӗ чухне каланӑ сӑмах ҫаплаччӗ пулас. Кайран мана вӑл Мускавран ҫак алӑ ҫырнине те, сӑввине те ҫырса ячӗ. Олег Михайлович Цыпленкова халалласа тесе. Эпӗ ӑна нумай вӑхӑт хушши калама вӑтантӑм, мӗн тесе. Халь ӑнсӑран ман мӑшӑр курчӗ те архивра. Эс мӗскер тет, сана Айхи сӑвӑ халалланӑ тет. Нумай ҫынсем тет, уншӑн тет, ӗмӗтленеҫҫӗ пуль, эс пытарса усран тет, мана аван мар тет. Вӑл тет, ӑна панӑ тет, мана мар тет себе, мана тав тумалла мар, комиссине, комсомол райкомне тав тумалла, премине вӗсем панӑ. Ну, сана ҫырнӑ, атя эс тет, чӑнлӑха, эп халь хаяймастӑп-ха ӑна пама, ну, арӑм хистет, хистет. Тен, парӑп та пуль, чӑнах та ҫын пек пулнӑ тесе. Вара эпир ӗнтӗ Айхи те Айхи, ну, кунта татах вот каласа параҫ. Эпӗ ӗнтӗ халь кӗтсе тӑрам Айхи, ячӗ Айхи. Халь килес ушкӑн, кӑшӑш Айхи, кӑшӑш Айхи те. Кунта пӗр пырать пӗр Чикемӗн. Кстати, Айхи, акӑ тесе Айхи тесе, Айхи тесе. Каҫарӑр, ҫамрӑк пулнӑ темӗскер. Вот, вара питӗ хӑвӑрт унпа пӗр пӗсӗрке тупрӑмӑр. Вот, карам библиотекӑна килтӗмӗр, Нина эс кунта астӑватӑп. Эс кунтанпа нимте улшӑнман ҫакӑн пекех, Нина. Вот мӗнле куратӑн, вара ҫак ӗнтӗ библиотека вӑл, Айхи калӑпӑр, калар ун чухне, эпӗ ҫак библиотекӑра ӗҫлекенсене ӑмсаналӑп терӗ астатнӑ. Эпӗ хам та терӗм, мӗн пӗчӗкрен библиотекарь пулма ӗмӗтленнӗ терӗм. Вот. Ку зала татах маншӑн та питӗ ҫывӑх зал. Кунта сӗнесем ларатчӗҫ. Кунта эпир катекрен, ҫакӑнта катекри пӗтӗм кӗнекесене вуласа пӗтернӗ эпӗ. Вара кунта хӑра-хӑра Патӑрьел ачисем хӗнесен хӑра-хӑра пурпӗрех пиллӗкмӗш классемпе эп ҫӳреме пуҫланӑ Патӑрьел библиотекине. Ҫакӑнта ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вара пӗр килне япала нумайтарах кӗнекесем кас килетчӗ. Пӗр улттӑ-саккӑр памастчӗҫ нумай. Пире каҫчен кун ҫӳремеппӗр эпир. Вара кӗнекене илсе килсен вара вулама пуҫласан вара шутлаттӑмччӗ, эх, ҫак кӗнекене хӗпан вуласа пӗтереп тесе. Яланах. Ҫавӑнтанпа эп ҫумӑрлӑ ҫанталӑка юрататӑп. Мӗншӗн тесен ҫумӑр вӑхӑтӗнче килте нимте тумалла марччӗ, кӗнеке вулама пулатчӗ. Эх, ҫумӑр тет. Ама халӗ ҫумӑр тесен эп савӑнса каяп, кӗнеке вулама пулать. А то ялта кам кӗнеке вулаттарсан унта ӗҫ мы таран. Ҫумӑр вӑхӑтӗнче вара таҫта тарса пытанса верандӑра кӑшкӑна пулин вулама пулать мана шасӑлтӑ питсен. Вот тӗлӗнмелле Патӑрьеле юрататчӗ. Вот чӑнах та вӑл килчӗ Валерий Егоровичне мӗн ҫӗрле, сивӗ. Сивӗ. Ага, вӑл тухсах карӗ урама. Эпир ӑна тата ӗнтӗ эпир ирӗксӗр вӑл тата тарӑхать. Эсир мана ирӗксӗр-и тет. Эсир тет. Хӑй капла кӑна эпир иккӗн чараймапӑр ӑна. Вара май бен аташла-аташла ӗнтӗ мӗн тӑван тӑва. Ман атте кӑш ӗнтӗ юртӑ прощама пултӑр. Ӗҫкелетчӗ, ҫавӑнпа та ӳсӗр ҫынпа мӗн тума хӑнӑхнӑ. Валерий вӑл ун пек нема хӑнӑхман вӑл, вӑл мӗнтерех кӑш. Вӑл ун пек нуша курман, а эп ӗнтӗ кӑшсышнӑ та ӗлӗк ҫынна ун чухне мӗн тумалла мар. Тепӗр кунне карӗ майлӑ шӑлса кӑна, майлӑ шӑлса кӑна ӗнтӗ мӗн тумалла. Ҫавна вара майлӑ улай-шулай тесе тутарла тесе пек аван, аван, аля каяпӑр, каяпӑр, палла каяпӑр, халь сейчас каяп, машинӑна гаража уҫатӑп, райком илсе мар. Сивӗ, 40 градус патне сивӗ хӗлле. Унта шӑнса вилет. Ну, вот вара ҫемье кала кӗрсе ларса мӗн туса вара вӑл ҫӗрӗпе килчӗ. Вӑл вӑл Ҫӗньял та, Патӑрьел те, ҫавӑнтарах Париж та. Юрӑ калашне чӑнах та тӗнче парӑнтаракан, тӗнче шайӗнче пирӗн культурӑна тивӗҫлӗ шайра кӑтартакан ҫын пулчӗ те паллах. Эп тӗлӗнетӗп чӑваш халӑх ҫара юнӗнчен. Вот. Тӗлӗнмелле ҫара юнлӑ. Пирӗн юнра, пирӗн юн тымарӗсенче юхакан юн тавтологи пулчӗ каҫалтарасшӑн. Вӑл хамӑр халӑха кӑна мар, тӑрӑшма пире вӑй парса тӑрать. Эпир хамӑр халӑхшӑн кӑна мар, тата ытти халӑха та питӗ нумай пулӑшатпӑр чӑвашсем. Мӗнле эпир хӑватлӑ калӑпӑр. Эпир чӑваш чӗлхипе те калӑпӑр, савӑнса, хавхаланса пурӑнатпӑр, киленсе пурӑнатпӑр унӑн илемлӗхне туйса. Ҫав вӑхӑтрах эпир тӗлӗнмелле вӑйлӑ вырӑс халӑхӗнчен те тен, нумайтарах туятпӑр вӑл чӗлхе пуянлӑхне, вӑл поэзине тата пачах урӑхла меслетсем ҫулсем уҫса паратпӑр вырӑс поэзине чӑвашсем. Тӗлӗнмелле эпир халӑх, тӗлӗнеп халӑхран ун пек хитре, илемлӗ, ӗҫчен, талантлӑ, тараватлӑ, сӑпайлӑ, илемлӗ халӑх ҫуккӑ пуль тет. Вӑл пӗлтермест эп ытти халӑхсене хурлани, анчах та юрататӑп халӑха, тӗлӗнмелле халӑх. Вот Патӑрьел ҫинчен ӗҫне мана сӑвӑ вуласа пачӗ. Эп, паллах, Валерий хыҫҫӑн сӑвӑ вулама мана йывӑртарах. Вот, вӑл пирӗн чи вӑйлӑ оратор, ман шутпа, Валерий. Вӑл чӑнах та халӑха хавхалантаракан ҫын. Анчах та Маҫкӑра каве юлташ ҫырнӑ вӑл Патӑрьел. Куҫсем те курми пулчӗҫ каҫар. Ман ял мар, ман ял мар та пурпӗрех ытларах юратмалла пулнӑ манӑн ҫав яла. Халӑхне кӑна та мар, палламан курманнине, иртее те ҫӳрене, ун сӑнне, ун пиншакне, инҫетри ӗмӗлкине ытларах юратмалла пулнӑ ман ун шкулне. Шкул йышне кӑна та мар, ҫав училищӗн ҫуртне, ун хапхийӗн хӑмине, унӑн штукатуркине ытларах юратмалла пулнӑ ҫак райцентра. Ун клубне кӑна та мар, ун кашни ҫулне, ҫуртне, пахчари вӗлтӗренне, унӑн кивӗ кӗперне, ҫав кӗперӗн карлӑкне, туссене ҫеҫ мар иккен ытларах юратмалла пулнӑ манӑн. Ҫав яла паянхи тунсӑхӑма ун чухне пӗлес пулсан ытларах юратмалла пулнӑ манӑн. Халь эп сире тытса курма ирӗк парасшӑн вӑл библиотекӑн, ку манӑн хамӑн. Айхи Францире кӑларнӑ чӑваш поэзийӗн антологийӗ. Кӑна мана ман унта Парижра юлташ пур, Марселен Геймен текенни вӑл чӑвашра темиҫе те пулчӗ вӑл. Вӑл ярса панӑ Парижран килнӗ япала ку. Эп сире аллӑрта тытса пӑхма ирӗк парасшӑн. Хӑҫан тата тытса пӑхатӑр. Пӑхӑр, мӗнле япала вӑл. Ҫав вӑхӑтра как Надина сӑмах париччен Митта тенине хускатар-ха, мӗншӗн тесессӗн Митта калама ҫук пысӑк е мӗне Геннадий Николаевич ҫав тери Миттана юратнӑ, юрататчӗ. Ева ыйтатӑп, дорогой маэстро, почитать мне. Недавно мы узнали, что ваша кандидатура в связи с выходом вашего большого сборника на сербско-хорватском языке выставлена на соискание Югославской литературной премии Македонии. Чем дорога вам премия имени Васлея Миты? Итлях, мӗнле хуравлать вӑл ӑслӑ тӑнлӑ. Самым любимым словом Васлея Егоровича было слово «тӑванлӑх», «братство». Братское, родное слово дороже всех слов. Премия Васлея Миты для меня как родное слово родного народа. а также как слово самого поэта, слово Пызыкларан, поэта Пызыкларан, его завещание. Поэтому ценность этой премии для меня уникальна, и при всем уважении к наградам других народов и стран ни с чем не сравнимо по силе душевного воздействия лично на меня. Имя Васлея Миты, как мне не раз приходилось говорить, для меня священно. Также священна для меня премия его имени. Мӗнлерех калать вӑл. Кӑна ведь эпир интервьюне ҫырнӑ хыҫҫӑн тата вуласа тухнӑ, тата хӑй вуласа. Меняются ли ваши представления о Мите с течением времени? Айхи. Да, меняются. Еще в 1974 году в интервью, данном польской газете «Тыгодник Повшехны», я так отозвался о Васлее Мите. О нем можно было бы сказать, перефразируя слова Гоголя о Пушкине. Это чуваш в конечном его развитии. В Мите удивительным образом соединились лучшие качества чувашского народа – трудолюбие, скромность, оптимизм, по-чувашски аптраманлых определение Хузангая, неиссякаемая целеустремленность. Все эти качества в творческом проявлении он обогащал своей поистине сократической мудростью и шевченковской терпеливой ответственностью перед народом даже в самые тяжелые, а для него лично даже трагические годы известных десятилетий нашего прошлого. А сегодня мы находим во всем словесном наследии Миты поддержку в нашей нелегкой борьбе за гласность и перестройку. Тада и тыде, тада и тыде. Мӗнлерех сӑмахсем. Тав турра ҫаксене ҫырса юлнӑ хӑйвӗнче, тав турра вӗсем пичетленнӗ. А пичетленнӗ сӑмах вӑл куратӑр ведь юлать, вӑл юлать. Сӑмахпа калани ҫеҫ вӑл сывлӑша тепӗр чухне кисретет те, ҫырса юлмасассӑн вӑл ҫухалать. Юратнӑ учреждени пулнӑ, вӑл библиотека тата музей. Мӗншӗн библиотека кӑна ку Олег Михайлович темӗнтен те пулчӗ. Вӑл тӗрлӗ интервьюсенче ҫырать, эп тет, Тӑваттӑ-пиллӗкмӗш класра хамӑр тӑрӑхри библиотекӑсене, хамӑр ялти, хамӑр шкулти кӗнекесене вуласа тухнипе тет, ытти ялсем тӑрӑх ҫӳреттӗм библиотекӑсенче ҫӗнӗ урӑхла литература шыраса тет. А ӗҫлессе вара вӑл чӑнах та музейра ӗҫленӗ, вунӑ ҫул хушши литература музейӗнче, Маяковский музейӗнче ӗҫленӗ Мускавра. Ҫавӑнпа ӑна ҫакӑн йышши куравсем те ҫывӑх пулнӑ пулӗ. Тата вӑл ӳнерҫӗсемпе, чӑваш ӳнерҫисемпе кӑна мар, Раҫҫей ӳнерҫисемпе, тӗрлӗ ҫӗршыври, тӗнчери ӳнерҫӗсене лайӑх пӗлнӗ май вӗсен куравӗсене те йӗркелеме маҫтӑрччӗ, ӑстаччӗ. Сӑмахран, эп хам та астӑвап, унпа икӗ хутчен Питӗрте курав йӗркеленӗччӗ. Пӗрре Блок музейӗнче, тепре унта Питӗрте «Бродячая собака» текен арт-подвал пур. Ҫавӑнта вулӑх выставкине, куравне йӗркеленӗччӗ. Кӑштан эс тет, эп калап, ҫантан-ҫантан. Мана калать, о, тет, эс, тет, Митта Ваҫлей стипендийӗн лауреачӗ вӗт, тет, ун чухне калать. Аха, эп, тет, вӑл комиссире вӗт шутланап, тет. Вот, аха, ун чухне вӑл мана хама курмасӑрах палласа илчӗ ҫам пек ыйтса. Вара вӑл мана ҫырса пачӗ ҫак кӗнеке ҫине, ку мар ӗнтӗ вӑл урӑхла кӗнеке, хамӑртан та хамӑр ачана, пирӗн Юхмаенри Надьӑна тесе ҫырса пачӗ. Вӑл ман кӗнеке, паллах, килте упранать. Ҫак курава пӑхатӑп та, питӗ кашни кӗнеке вӑл хӑйне майлӑ истори. Вӑл манпа ҫыхӑннӑ кӑна мар, вӑл пирӗн туссемпе, пирӗн Шупашкарти туссемпе, урӑх ҫӗршыври туссемпе ҫыхӑннӑ, вулакансемпе, издательсемпе тейӗпӗр. Сӑмахран, эп каласшӑн, ну ҫак ну, маншӑн тунсӑх кӗнеке тейӗпӗр. Вӑл Айхи страница дружбы. Ҫак кӗнекене Вӑл вилес умӗн ирттернӗ юлашки пултарулӑх каҫӗнче иртнӗ вӑл, асӑрхӑр, библиотекӑра Мускавра, Мускаври библиотекӑра ҫак кӗнекене ӑна Шупашкартан тусӗсем пырса панӑ. Хӑвӑрт кӑларса ӑна хавхалантарас тесе мӗнле те пулин чирне ҫӗнтерме пулӑшать пуль, ну, кӑшт хавхалантарас тӗллевпе. Вара вӑл виличчен ҫак кӗнекене курса ӗлкӗрнӗ ҫур уйӑх маларах. Вот. Эп астӑвап ҫак кӗнекене хатӗрленнине йӑм тӑхӑннӑ пӗлет. Ӑна вӑл, сӑмахран, тахҫанах-тахҫанах куҫарнӑ, темиҫе хут умсӑмах ҫырнӑ, умсӑмах кивелсе каять. Унтан тата ҫӗнӗрен ҫырмалла. Эп астӑвап ҫак умсӑмахне тӳрлетсе ларнине ҫак кӗнекене кӑларас умӗн. Ҫак разговор на расстоянии пирӗн Питӗрти тус, поэт Арсен Мирзаев кӑларнӑ кӗнеке питӗ хӳхӗм хуплашкаллӑ сӑн ӳкерчӗкӗ пирӗн Элли Юрьевӑн Ҫак кӗнекене вӑл тӗрӗслесе ларатчӗ. Сӑмах май каласан, вӑл ахи питӗ тӗплӗ ӗҫлетчӗ яланах. Кашни сас паллине пӑхса, кӗнекесем тухсан та вӑл веҫ тӗрӗслетчӗ. Халь пӑхатӑп та, Айхи вилсен эпир Ева Николаевнӑпа ҫак кӗнекене пухса кӑлартӑмӑр, эпир унта составительсем пултӑмӑр, ҫырнисен пуххи. Нумай вулманшӑн та поэзине пӗлекен ҫын тесе шутланӑ пек, пек тӑраттӑм ӗнтӗ. Ҫапах та ҫак кӗнекене пуҫтарнӑ чухне нумай япала уҫӑлчӗ маншӑн та. Вот. Вӑл темле чуна ҫутатакан япала, чуна ҫутатакан япала, паллах, ҫак журнал пирӗн Ариэль, пирӗн Швецири туссем кӑларса тӑраҫҫӗ ӑна. Вӗсем кунта килсех тӑраҫҫӗ. Патӑрьелӗнче те, Ҫӗньялта та темиҫе хут пулнӑ. Ҫапах та савӑнтаракан, темле ҫыхӑнӑва татман, ҫыхӑнӑва тӑсакан савӑнӑҫсем тейӗпӗр. Ну, эп паян каласшӑн, эп хам валли те кунта нумай япала уҫрӑм, нумай япала аса илтерчӗ каласшӑн. Ҫак курав вӑл кашни ӑс-хакӑл валли, кашни куҫ валли, кашни чӗре валли. Пӑхӑр курӑр. Надя, вот сӑмах пине ҫитрӗ пирӗн. Халӗ эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх эсир пире темскер, темскер питӗ, питӗ, питӗ кӑсӑклӑ япала кӑтартасшӑн ҫапла. Питӗ кӑсӑклӑ мар. Ырӑ кун пултӑр сире пурсӑра та хаклӑ ӗҫтешсем, килнӗ хӑнасем. Ҫакӑн пек паянхи куна инҫе ҫула кӗскетсе пирӗн пата хапӑл туса килнӗшӗн эпир яланах хавас. Пирӗн Патӑрьел ҫӗрӗ сирӗнпе мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Эпир чӑнах та пуян Патӑрьелсем, паллӑ-паллӑ писатель-поэтсемпе. Кам пӗлместпӗр, Митта Ваҫлейне ахальтен мар эпир ӑна манмастпӑр. Митта Васильевин сӑмахӗсемпе ҫак Геннадий Айхин выставкине хатӗрленсе эпир ҫак унӑн хамӑр ентеше сӑмахне илтӗмӗр. Пурнӑҫӗ кӑлӑх пулмасассӑн вилсен те пурӑнать этем. Чӑнах та мӗнле тӗрӗс каланӑ. Пурнӑҫӗ Геннадий Николаевичӑн Айхи чӑнах та кӑлӑх иртмен. Мӗн чуль пуянлӑх хӑварнӑ, мӗн чухлӗ ӑс-тӑнлӑх хӑварнӑ. Чӑнах та вилнӗ пулсан та Геннадий Айхи пирӗншӗн пурӑнать-ха. Мӗн тесе каласшӑн? Олег Михайлович каларӗ ӗнтӗ, Геннадий Михайловичпа эпӗ малтан 87-мӗш ҫулсенче паллашрӑм. Ун чухне эпӗ как раз ӑслӑлӑх мӗн гуманитари институтӗнче пирӗн мӗнсене библиотекарьсене пухнӑччӗ. Прем съезд чӑваш писателӗсенччӗ пулас ун чухне астумастӑп халь. Ну, Атнер Петрович Хусанкай, Олег Михайлович пырса кӗчӗҫ, пире калаҫҫӗ, ура ҫине тӑрса кӗтсе илмелле. Геннадий поэта, чаплӑ поэта, ай, пӗлмеп те мана намӑс пулса карӗ, кам вӑл Геннадий Николаевич Айхи, Патӑрьел тӑрӑхӗ теҫ, Ҫӗньялтан теҫ. Айӑп хам ним те ун ҫинчен илтмен те пулнӑ ун чухне шкулта ун ӑна программӑна кӗртмен пулнӑ. Халь кӗреҫҫӗ, кӗтсе илтӗмӗр ҫӑкӑр-тӑварпа, пӗтӗм библиотекарьсем, мӗнсем, учительсем ӗнтӗ. Чӑнах та, чи малтан пырать ик енчен икӗ пысӑк арҫын вӑл варрине тӑратса хунӑ, ҫавӑн пек шурӑ ҫӳҫлӗ. Халь тахӑшӗ пӗр хӗрарӑм калать, ай-ой тет, ҫавӑн пек чаплӑ пысӑк писатель поэты вара ку тет. Аха, эп зато гордая, ҫавӑн пек мӑнаҫланса, пирӗн ял, пирӗн ентеш вӑл теп ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек паллашрӑмӑр ун чухне Станьял Петрович ертсе пычӗ мероприятине. Кайран коридора тухсассӑн эпир уйрӑм тӑрса Олег Михайлович эсир те пурӑнта ҫав фотоне шыраса тупаймарӑм эпӗ, те хӑйне парнелесе ятӑм ӗнтӗ пӗлсессӗн. Ҫавӑнпа Патӑрьелсем уйрӑм тӑрса сӑн ӳкерттернӗччӗ. Ун хыҫҫӑн вара вӑл каларӗ, малашне эпӗ, терӗ, хамӑн тӑван тӑрӑха, терӗ, пӑрахмастӑп, тӑтӑшах килсе ҫӳретӗп, терӗ. Вара чӑнах та нумай та иртмерӗ. Митта Ваҫлей кунне эпир йӗркелерӗмӗр ҫав комсомолта Олег Михайлович ҫырнӑ чухне пӗтӗм ҫамрӑксем пухӑнтӑмӑр. Ҫак уна эпир район шайӗнче ирттертӗмӗр. Унта вара пӗтӗм район пирӗн ҫӗнӗрен ҫав Геннадий Айхине калла йышӑнтӑмӑр эпир. Хамӑр патӑрта хапӑл туса кӗтсе илсе унӑн сӑввисемпе ҫӗнӗрен паллашрӑмӑр. Вот тӗлӗнтерчӗ ун чухнех вӑл хӑйӗн таланчӗпе, вара эпир унпа ун хыҫҫӑн тачӑ ҫыхӑну тытса карӑмӑр. Ҫавӑн чухне библиотекӑна тӗл пулу килнӗччӗ. Ҫакӑн пекех пирӗн литература сехечӗ иртрӗ. Ҫавӑн пек йӗркеленӗшӗн ку ун пек ун чухне буклет тума та пӗлмен эпир библиотекарьсем. Мускавран илсе килнӗ ҫак буклет Мускавра тухнӑ. Ҫак буклета ҫакӑн пек ҫырса пачӗ ытарайми Нина Мазякова. Тӑрса ҫакӑн пек ирттернӗ самантсем пулса юлнӑ. Тавтапуҫ. Вот мӗнле калаҫҫӗ, вырӑссем калаҫҫӗ. Человека судит по одежде тесе встречают здесь. Ну, Геннадий Николаевич эпир Тумпа-сӑнпа кӗтсе илни кӑна мар, эпир ӑна шалтан пӗлсе ҫитрӗмӗр. Мӗнле ҫын пулнинчен. Вара кайран эп хам та ӑнланса илтӗм. Акатса ҫыннӑн шалта пуянлӑхне курать иккен хӗрарӑмсем. Ахальтен мар ӗнтӗ ӑна хӗрарӑмсем юратнӑ. Тӗлӗнеттӗмччӗ малтан. Мӗнле-ха ҫап-ҫамрӑк хӗрарӑмсем юратаҫҫӗ ун йӗри-тавра хӑй ҫавӑн пек тусассӑн та тесе. Вот калаҫма пӗлнӗ, ӑслӑ, тӑнлӑ, хӑйне кӑтартма пӗлнӗ. Питӗ маттур ҫын пулнӑ. Ҫавӑнпа та эп паянхи, паянхи тӗлпулӑва килнӗшӗн Геннадий Николаевича ҫавӑн пек асӑнса именно паян пирӗн тӗп библиотекӑра ҫавӑн пек пысӑк мероприяти иртнӗшӗн тав тӑватӑп сире хӑнасем. Яланах пирӗн алӑк сирӗншӗн уҫӑ пултӑр, килсе ҫӳрӗр пирӗн пата. Тавах. Сӑвӑпа пуҫларӑмӑр, сӑвӑпа вӗҫлер. Сакӑрмиллӗкмӗш ҫулта Айхине май ҫитертӗмӗр чӗнтерттерсе илнӗ юбилее. Ева Николаевнӑна та вӑл ун чухне Машӑпа килчӗ, Вероникӑпа. Астӑван ҫапла вара поэзи каҫӗ йӗркелерӗмӗр улттӑмӗш общежитире. Ун чухне студент мар-ха, каярах ҫапла Вара мана чарчӗҫ вӑл поэзи каҫне тума Ева Николаевна Петалаев пӗлет. Писательсен союзӗн председателӗ Емельянов Анатолий Викторович чарчӗ. Культура пайӗн заведующийӗ Денисова Ольга Григорьевна чарчӗ мана, нимле те юрамасть тата ытти те. Вара эп каларӑм ун чухне, эсӗр мана хуть те мӑя касӑр терӗм, анчах та эп пӗлтерӳ кайса ҫакнӑ общежитине терӗм. Унта нимле те ун пекки кун пекки пулмасть терӗм, енчен те пулсассӑн хуть те мӗн тӑвӑр мана терӗм. Улдис Берзинш ун чухне латыш поэчӗ, Атнер Хусанкай тата ытти те. Тӗлӗнмелле каҫ пулчӗ, виҫсехет тӑсӑлчӗ вӑл. Ҫавӑнта ытти хыттӑсӑр пуҫне Айхи ҫак сӑвва вуларӗ. Урташ. Мӗнле вуларӗ ӑна вӑл куҫҫульпе халь те ман янӑрать 85-мӗш ҫул июнь уйӑхӗ Урташ. Кӑштах леш ӑрасасса Айхилле каласа. Илтӗм витрӗ, кайрӑм шывпа, килте шыв ҫук кипелӗ, витре ҫумне Ларса йӗтӗм, телейӗм ҫук кипеле. Ҫак юрра Урташ юрлатчӗ. Халяк пӗри те ҫук. Ай ҫӳрерӗмӗр те мар-и, Патӑрьел хирӗпеле, Шел-ҫке юрӑ тӑваймарӑм, Ҫаваса ӳлӗпелле. Хурланса халь асӑнатӑп, Эп валян ҫут сӑмахне, Ӗнтӗ соло эп юрлатӑп, Вӑл тахҫан юрланине. Илтӗм виттӗрӗ, кайрӑм шывӑ, Килте шыв ҫук кипеллӗ, Витре ҫумне ларса йӗтӗм, Телейӗм ҫук кипелле. Савиго, паллах, пурлӑхлӑрах пулчӗ вӗсенче, анчах та, анчах та мӗн тӑвассин? Айхи вилӗмсӗр. Кун пирки нимле иккӗленӳ те пулма пултараймасть. Ку выставка хӑҫанччен тӑсӑлать вӑл, эп пӗлместӗп, Татьяна ӑҫта пирӗн? Ҫавӑн чухлӗ вӑл Патӑрьел халӑхӗн пуянлӑхӗ пулать. Чыс та мухтав тепӗр хут калатӑп ҫакна. Эпир тума вӑй ҫитернӗшӗн Айхипе пирӗн темле те пулнӑ хутшӑнусем, эпир темиҫе ҫул калаҫманни те пулнӑ пӗр-пӗринпе. Анчах та вот халь ҫулсем иртнӗҫемӗн эп тепӗр хут ӑнланса та ӑнланса пыратӑп Айхи мӗн тери пысӑк ҫын, мӗн тери пысӑк поэт пулнине, маншӑн уйрӑммӑн илсессӗн мӗн чухлӗ ырӑ ӗҫ тунине. Чӑтаймарӗ энергетика. Чӑтаймарӗ, чӑтаймарӗ. Ҫавӑнпа та чыс та мухтав сире паян ҫакӑнта килнӗшӗн, пуриншӗн те. Ман шутпа, Айхи чунӗ паян савӑнать, чун вилӗмсӗр, ҫапла ведь? Мухтанӑр, Патӑрьелсем, хӑвӑр тӑрӑхӑрпа. Савӑнӑр, пирӗн савӑнмалӑх ҫынсем те пур, ятсем те пур, кӗнекесем те пур. Чыс та мухтав. Тепре тӗл пуличчен. Пурте пӗрле сӑн ӳкерчӗк тӑватпӑр. Хӑрататӑр эсир мана чӗтретмесӗр. Хушамата ятӑ калармалла. Эпӗ Патӑрьелӗнчи тӗп библиотека ӗҫченӗ, краеведени уйрӑмне ертсе пыратӑп Нина Васильевна Мазякова. Калас пар-ха, сирӗн районта Айхи пирки ӑна малаша кӑлармасӑр мӗнле мероприятисем иртеҫҫӗ? Пирӗн улттӑм ҫул ӗнтӗ ҫак Геннадий Николаевича эпир яланлӑха хамӑртан ҫухатнӑ хыҫҫӑн йӗркелерӗмӗр пӗтӗм чӑваш чӗлхин вӗрентекен учителӗсемпе тата поэзине юратакансем, Айхине лайӑх пӗлекен ҫынсем кашни ҫул районта ирттеретпӗр Айхи вулавӗсем. Ҫак Айхи вулавсем виҫӗ номинаципе иртеҫҫӗ. Унта чи малтанах пӗрремӗш номинацинче иртет рефератсем ҫыратпӑр, докладсем тӑватпӑр шкулсенче, библиотекӑсенче, клубсенче. Унӑн конкурсне йӗркелетпӗр. Иккӗмӗшӗнче Айхи сӑввисене вулас конкурс. Ҫав конкурсра пирӗн яланах тӗп жюри Ева Николаевна Лисина хутшӑнать. Унтан эпир тата сӑвӑ ҫыракансем, пирӗн тӗп библиотекӑра сӑвӑ ҫыракансем, юратакансен клубӗ ӗҫлет. Вӑл Мехел ятлӑ. Ҫавӑнта ҫӳрекенсем Айхине халалланӑ сӑвӑсен конкурсӗсене ирттеретпӗр. Паянхи курав пирки илсессӗн питӗ савӑнатпӑр. Айхине манма памастпӑр. Те, как надо сказать, ай, паянхи, ай, паянхи кунна илсессӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Ҫакӑн пек курав, республика шайӗнчи курав пирӗн тӗп библиотекӑра иртнишӗн, пирӗн районта иртнишӗн Эпир хамӑр паллӑ ҫынсене, паллӑ писатель-поэтсене яланах хапӑл, усен ӗҫӗсене малалла тӑсса пырасшӑн. Ҫавӑнпа та паянхи тӗлпулӑва килнӗ ҫынсем Айхи ҫинчен каласа парса пирӗн ҫитес ӑрӑва Айхи кам пулнине ҫитерме эпир библиотекарьсем ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Тавтапуҫ. Халь мана ҫын кирлӗччӗ, кунта Айхипе кам палласа пурӑннӑ, ял ҫынни кам Все, да? Хӗр чухнехи хушамат Шихтанова пулнӑ. Эпӗ библиотекӑра Ҫӗньял ял библиотекинче ӗҫленӗ. Геннадий Айхи ҫинчен сӑмах хускалас пулсан ӗнтӗ вӑл Геннадий Айхи кашни килсе каймассерен культура ҫуртне кӗрсе тухатчӗ. Паллах, библиотекарь ӗҫӗпе, библиотека ӗҫӗпе хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтарнӑ май ял библиотекине кӗрсе тухмасӑр нихӑҫан та иртсе кайман. Ман мӗнле кӗнекесем пур-ха сирӗн патӑрта тесе кашнинчех тӗл пулса калаҫатчӗ. Паллах, вӑл пӗр Ун ҫинчен нумай питӗ сӑмах лайӑх ӑслӑ сӑмахсем каларӑмӑр. Шухӑшлӑ, витӗмлӗ сӑвӑсем ҫырнӑ тесе паянхи кун питӗ нумай унӑн сӑввисем янӑрарӗҫ. Литература каҫӗсем ялти культура ҫуртӗнче питӗ чылай пулнӑ. Халь паянхи кун ҫав унӑн пултарулӑхӗ ҫинчен шухӑшланӑ май, тен, унӑн сӑввисене тарӑн шухӑшласа шӑпкӑн итлесе ларма та пӗлмен пулӗ эпир вӑл вӑхӑтра. Ун чухне ӗнтӗ вунӑ ҫул ытла эпӗ чӑнах та питӗ ҫамрӑк пулнӑ пуль ӗнтӗ. Кӗрсенех вара библиотекӑра кӗнекесем, мӗнле кӗнекесем пур-ха тесе паллашнӑ май хам ҫинчен хама асӑнмалӑх, хам ҫинчен асӑнмалӑх тесе ҫавна кӗнеке ҫырса парса хӑварнӑччӗ. Кашни кӗнеке ҫинчех вӑл асӑнмалӑх ҫам пек мӗне ҫырнӑ. Халь те ман пуҫра ҫав пек сӑвӑсем янӑраҫҫӗ, сӑвӑ йӗркисем. Ҫӗн ял, ман ял, сан ял, ҫути асра, йӑл-ял. Кирек ӑҫта тухса кайсан тӑван ял, тӑван кӗтес яланах асра юлнӑ. Ялан тӑван кӗтесе килсе кайса ҫӳресшӗн паллах, вӑл ӗмӗтленнӗ пулсан та пурнӑҫра ҫавна ялан пурнӑҫлама пултарайман самантсем те пулнӑ пуль. Ну, вӑл каялла юлашкинчен тӑван ялах таврӑнчӗ. Литература каҫӗнче питӗ нумай унпа пӗрле пысӑк ҫынсем ют ҫӗршывран та килетчӗҫ. Вӑл чӑнахпа хӑйӗн рост хайлӑ каласан пӗчӗкрех те те, ыттисем вара пысӑк питӗ ҫынсемччӗ. Ӑна уйӑрса илме паллах йывӑртарахчӗ. Вӑл питӗ ҫынпа ҫын пек мӗнле шалта кӗрсе шухӑшлӑн калаҫма пӗлетчӗ. Вырӑсла калаҫаҫҫӗ? Нумай килмӗ. Я ун пекех мӗн тӑваймастӑп. Ну, эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн Геннадий Айхине. Халь паянхи кун ҫак литература унӑн произведенийӗсене нумай ҫынна пурне те вуласа пама сӗнес килет, вуласа тухас килет. Эп хам та библиотекарь пулнӑ май ҫак кӗнеке унӑн сӑввисене веҫех пурне те вуласа та тухман. Ну, шухӑшлӑ Валерий Туркай. Унӑн сӑввисене вулани мана мӗнле куҫҫульленмесӗр ҫав вуланӑ йӗркесене куҫ умне кӑларса тӑратмасӑр нимӗнле те вулаймастӑн. Тавах эп Геннадий Айхине тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫӗньял ятне ҫӳле ҫӗкленӗшӗн мана ҫырса панӑ сӑвӑ кӗнеки ҫинче сӑвӑ йӗркисем Ҫӗньял, сан ял, ман ял, ҫути асра йӑл-ял. Вот ҫак ҫут, ҫути Ҫӗньял ялӗн ҫути нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Ҫӗнӗ ятсем Геннадий Айхи пе ҫыхӑннӑ ҫавӑн пек ку ятсем Ҫӗньял ялӗнче тата нумай та ҫуралччӑр. Вырӑсла каламастӑр. Эп хам та филолог, ну, вот яка мар эпир ялан калаҫмастпӑр ун пек.